Asini rohama dihamu dohok dame na sian Tuhan debata amata dohok sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom amanginang, selamat pagi. Saya didongani asini rohani Tuhan mahamu saluhuna. Di masa-masa Advenona manginang, totong mamartangiang laho mangarade diri manamuno moharoron itu hatta Yesus Kristus. Jala, sarihon ngulu ni todim, hata itu hatta 2 Korin 6 ayat 14. Unang sauga hamu doho akan na soporsea. Ay aha mapardomuan ni hati gorad doho na souhum. Jala aha doha sauran ni hati urod doho haholomon. Janganlah kamu merupakan pasangan yang tidak seimbang dengan orang-orang yang tak percaya. Sebab persamaan apakah terdapat antara kebenaran dan kedurhakaan? Atau bagaimanakah terang dapat bersatu dengan gelap? Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, firman hari ini mengingatkan kita supaya kita jangan sauga. Molo didok sauga, bui mau namanginang sapanginuman. Ya, saparsauran, sadalanan, dan lain sebagainya. Nah, di masa-masa Advent ini, apa yang mau kita petik dari firman hari ini untuk kita? Amanginang, mari berusaha untuk senantiasa mempersiapkan diri kita dengan baik. Ya, asal nang marlau kita, manomunomu haroron itu hatta Yesus Kristus. Asal nang sarobak kita doh portibion. Marilah, persiapkan hati pikiranmu amanginang. Manomunomu ari pesta naguklas ni roha. Asa unang saor hita doho portibion. Asa totong badia hita laho manomunomu haroron itu hatta Yesus Kristus si paluay. Molo tapar roha hot 2 Korin 6 ya. 2 Korin 6 di sini paingo Apostel Paulus do. Ya. Tungboy mamardomu joroni di bata do sibilial nenete. Tidak ada jalannya ya, tidak ada jalannya rumah Tuhan bercampur dengan tempat penyembahan-penyembahan berhala dan lain sebagainya. Nah, kita diingatkan untuk senantiasa hidup kudus. Apalagi mah di nama nomu-nomu harorni Tuhan Yesus Kristus si paluai. Di bawah ini Bapak Ibu Saudara-saudara, sadarion dia kaulota. Totong mahita badia di joloni Tuhatta. Molo taula pe ulota unang gabe mata dosa, molo tadalani pe sidalanata, unang gabe makorho dosa di hita, alay totong mahita tapatuduhon dirita, tapatuduhon nguluta, songonakan na porsea, na say totong satia diadopan ni debata. Unang sarobang doho portibion, na marlapatan, unang gabe siula hajahato ni hita, unang gabi tahanguluhon ak kahajahato ni akan nasodinggani. Hape nuaing bongot mahita tu panumunomuon di haroron ni Kristusi. Unang dapot nahita marlaw dosa. Amanginang, tetaplah berusaha melakukan firman Tuhan dalam kehidupanmu. Tuhan memberkati. Tadi homa buku di nomor 47 ayat 1. Padiri rohamu na hamu parohai naung rodo tuamu na pasai hondo sai rosian ginjang dong madikir sidang olon ninasa hajol maon naing buaton nado. Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.